Раздӕхдзыстӕм Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы куыстадон фембӕлдмӕ. Регионы разамонӕг бабӕрӕг кодта Алагиры район. Йӕ балцы рӕстӕг федта кинотеатр «Комсомолец» ӕмӕ горӕты сӕйраг парк. Йе ргом аздӕхта районы риссагдӕр фарстатӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы кусӕг балцы фыццаг бынат районы ӕппӕты егъаудӕр суадон донисӕн Южный. Южный ӕмӕ Гусаринский водозабор нуазыны донӕй ифтонг кӕнынц цӕрджыты фылдӕр хай. Зӕрӕмӕджы ГЭС ӕмӕ донисӕн рӕзты былгӕрӕттӕ цы фидаргӕнӕн мадзӕлттӕ ис, уыцы арӕзтадон куыстыты аххосӕй архайд дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Ивгъуыд азы дзы сног кодтой 11 цъассы. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ сӕ потенциалон тых лӕмӕгъдӕр кӕны. Ахӕм уавӕртӕ тӕссаг у доны дефицитмӕ расайынӕй. Ӕнӕмӕнг хъӕуы аразын донисӕн ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ донӕй ӕххӕстгӕнӕн системӕ рацаразын. Уыцы фарстайыл лӕмбынӕгдӕр куыстадон фембӕлды рӕстӕг ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Марат Хуснулин ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уымӕй уӕлдай федералон проект «Чистая вода»-йы фӕлгӕты 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц объект реконструкции водопроводных сетей Алагира царды ауадзын. Уыимӕ ма паддзахадон программӕ «Развитие СКФО»-йы фӕлгӕты ацы аз арӕзт ӕрцыд проектон-сметон документаци «Реконструкция сетей водоснабжения населенных пунктов горной части Алагирского района» тыххӕй. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ма районы хъармгӕнӕн системӕтӕ сног кӕнын. Къостайы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары хъармгӕнӕн ахсы бирӕ бынат, уыимӕ кусы ӕгӕр хъӕрӕй. Сергей Меняйло профилон министрад ӕмӕ районы минӕвӕртты раз сӕвӕрдта иумӕйагӕй фарста аиуварс кӕныны хӕс. Алагиры фӕндзӕм скъола фидӕн аз бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты республикӕйы хардзӕй. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕнын дыккӕгӕм скъолайы бындурон цалцӕджы план. Уӕлӕмхасӕн ма дзы фӕзындзӕн актон зал ӕмӕ хӕрӕндон. Уыимӕ ма сӕргълӕууӕг базонгӕ кадетты кълӕсты ахуырадон уавӕртимӕ. Ныртӕккӕ районы ис дыууӕ ахӕм къласы. Дыккӕгӕм скъолайы бындурыл Слестгӕнӕн комитет къабазмӕ гӕсгӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы та базонынц арӕнхъахъхъӕнджыты службӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕнӕмӕнг предметтӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн кӕсынц сӕ физикон цӕттӕдзинадмӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны гом кӕнынц кадетон кълӕстӕ. Хуыздӕртӕн дарддӕр ахуыр кӕныны бар уыдзӕн Слестгӕнӕн комитеты академийы Мӕскуыйы ӕмӕ Петербургы. Фидӕны ма республикӕйы кадетон кълӕстӕ фӕзындзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады къабазы ӕмӕ хъазахъхъӕгты кадетон кълас. Уымӕй уӕлдай ма ног азы республикӕйы хардзӕй бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты кинотеатр «Комсомолец». Ныртӕккӕ ис заууат уавӕры. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ.